Taklaini budget laibuma khujangna budget hne shaklaikha CEM Purnachandra Jamatia Thangnai 16 March koktama thumnai rogno budget tei shafuro okok CEM Mchang Jamatia shaklayo ADC amchaini Joto luku hamkraini bagai 5548 crore 41 lakh 31,000 budget Snamani Naharmu Thangnai shalrogo ADC ni budget belai kisha angmabai thik moto hamkrai khlaimanya oboni bagai ADC amchaini borogrok ukulugo klai tongkha taklaini budget to hukbar shakham rungtei joto bedagono hamkrai khlaina bagai Swnamjakha obashimia nungjagnai tei kaha manthok runa tei 2,50,000 nukhungno nok shnamui runani wanchungmungbo tongo okoktuma thumnai rogni pandawo koknarfru Deputy CEM Animesh Debarma Tabokni ADC Tipramotha ADC Hapang Joto lukurogno hamkrai khlaina bagai smai tangjak hne shawai khnarekha oboni bagai no khatori fanfunugi o budget khlaijago hne bosawo o pandawo kubun rogni bising Swnamjakha shakham bedegni EM Kamal Koloi MDC Khorang Ananta Debarma Rabindra Debarma tei Sodagar Koloi